Nii, et tere siis kõigile. Aitäh hästi kena sissejuhatuse eest ja nagu sa mainisid, mina siis ei ole bioloog, ei ole loodusteadlane, vaid olen oma taustapoolest semiootik, kuigi ma tegelikult kunagi olen ülikoolis õppinud ka bioloogiat. Aga minu huvi nüüd Šaakali vastu eeskätt ongi sellise, noh, ütleme, kultuuri uurimise, kommunikatsiooni uurimise nurga pealt. Mind huvitab see küsimus, et kuidas inimesed sellisest uuest liigist aru saavad, kuidas nad seda omaks võtavad ja millest see sõltub. Nii et tegelikult ma siin jah, isegi võib-olla kogu loengut ei räägi Šaakalist, vaid toon seda Šaakalit siis kui ühte sellist näidet. Ma tõesti 2013. aastal ka uurisin seda, kuidas inimesed Eestis Šaakalisse suhtuvad. Tegin intervjuusid ja küsitlusi, aga ma kasutan seda materjali lihtsalt kui ühte sellist näidet, mille abil lahti rääkida mingisuguseid laiemaid taustu ja protsesse, kuidas me loomadesse suhtume, milles see sõltub ja hästi oluline küsimus ka, kuidas see ajas muutub. Nii et kolm teemat, mida ma täna tahan siis ära katta. Kõigepealt, kuidas me loomaliike erinevalt väärtustame. Teiseks siis põgusalt tutvustan seda uurimust Šaakali kultuurilistest tähendustest või tõlgendustest. Ja kolmandaks püüan siis vaadata, et ajas, kuidas see suhtumine Šaakalisse on muutunud ja kas siin on mingisuguseid üldseid seaduspärasusi, kuidas inimesed või kuidas kultuur uut liiki omaks võtab. Ja kui me nüüd hakkame mõtlema, et millest see võib sõltuda, kuidas ühte või teise liiki suhtutakse, siis no kindlasti siin on mingi selline oluline bioloogiline taust, liikide füsioloogia, see, kuidas nad teiste liikidega suhestuvad ökosüsteemis, see on uuritav ja kirjeldatav bioloogia vahenditega. Ja siin kindlasti eri liikide vahel on erinevused, kes võib-olla on selline parasiitne liik, see meile niivõrd ei meeldi, ja kes võib-olla on selline liik, kes toob kaasa mingisuguseid haiguseid, on haiguste leviku vektoriks. No näiteks üks võõrliik kährik, kes meile varem sattus ja kes oli oluline siis marutaudi levitaja. Et selles mõttes võib-olla, et on mingid bioloogilised või ökoloogilised põhjused, miks me ühte või teise liiki suhtume sellise ettearvamusega. Aga teiselt poolt kindlasti see suhtumine loomadesse ja eriti uustulnukatesse, see suurel määral sõltub ka sellest, millised on sellised suhtumisnormid või ütleme väljakujunud harjumused kultuuris mingil ajaperioodil. Näiteks sellest, kuivõrd kultuur ühes või teises etapis üldse aksepteerib uuelaadseid nähtuseid, midagi uut, kuivõrd on valmis seda vastu võtma ja aksepteerima. Võib olla nii, et mingil kultuuriperioodil selline oma ja võõra eristus ja vastandus on hästi tugev ja uued liigid, need just kui ka loetakse võõraks ja seeläbi inimesed ei taha neid omaks võtta. Ja siin võib olla ka selliseid ülekandeid, et näiteks see, kuidas me kultuuri sees suhtume, ütleme, immigrantidesse või teiste kultuuride esindajatesse, see mõjutab, kandub üle ka sellesse, kuidas me suhtume bioloogilistesse liikidesse. Aga samuti ilmselt on oluline see, et mis rühma see konkreetne liik kuulub. Kas ta on kiskja, kas ta on lind, on ta liblikas, on ta midagi muud ja inimeste valmisolek mingeid liike aksepteerida oma ümbruses palju tegelikult sõltub sellisest laiemast bioloogilisest taustast, mis rühma, mis klassi, mis sugukonda üks või teine liik kuulub.
Ühesõnaga selline inimese suhtumine loomadesse, see näib, et on selline mitmetasandiline nähtus. Et siin ei ole ühte konkreetset põhjust, aga on nii, et erinevad aspektid, erinevad tegurid just kui kombineeruvad oma vahel. Ja see on oluline. See on oluline, et see suhtumine teistesse liikidesse, see on just kui koormatud mingisugustest taustadest, mingisugustest eelarvamustest ja mingisugustest põhjustest. Me sageli eeldame, et liigikaitseprogrammides või ka siis, kui küsitakse, et kuidas ühe või teise uue liigiga või võõrliigiga peaks käituma, et see suhtumine on just kui neutraalne või kuidagi teadmispõhine, et me tõesti vaatame, milline on selle liigi ökoloogiline roll, milline on tema ohtlikkus ja selles mõttes see suhtumine ja ka otsused, mida tehakse, on väga hästi põhjendatud. Aga näib, et see siiski sageli nii ei ole või sellist neutraalsust ja objektiivsust on siin hästi-hästi keeruline saavutada. No näiteks Keskkonnaministeerium peab andmebaasi Eestis elavatest võõrliikidest ja selles andmebaasis on praegu üle 900 erineva liigi, kes on siis viimaste aastakümnete või ka aastasadade jooksul Eestisse tulnud. Neid on hästi-hästi palju ja inimeste suhtumine neisse ja ka see, mida siis inimesed võõrliikide suhtes ette võtavad, kindlasti ei ole ühesugune. Ja seda infot, et suhtumine eri loomaliikidesse on paljus kultuurist sõltuv, seda tegelikult on maailmas kogutud päris palju. Üks hea allikas, mida ma tean, on siin Ameerika keskkonnapsühholoogi Stephen Kelleri uurimus, kes 1980. aastatel Ameerika Ühendriikides tegi sellise massiivse analüüsi. Ta küsis rohkem kui 2000 inimese käest, et millistesse looduskaitseprogrammidesse nad oleksid valmis panustama oma isiklikku raha, oma isiklikke säästusid. Ja ta pakkus välja 7 erinevat liiki. Kõik need liigid Ameerikas olid siis ka looduslikult olemas levinud ja need kõik olid ka ohustatud selles mõttes, et kõigi suhtes põhimõtteliselt oli ka vaja sellist kaitseprogrammi. Seal oli liike väga erinevatest rühmadest, merikotkas, puuma, üks kala, lõheline, üks krokodili liik, üks liblika liik, üks taim mailaste sugukonnast, üks madu ja üks ämblik. Ja nagu arvata oli, inimeste valmisolek siis aidata ise kaasa mingite loomaliikide kaitsesse väga suurel määral erines, sõltuvalt sellest, millise liigiga oli tegemist ja millisesse rühma see kuulus. Ja selliseid hästi tuntud, suuri ja ka atraktiivseid liike, nende kaitses olid inimesed siis rohkem valmis panustama. No, merikotkas, Ameerika Ühendriikide rahvuslind kindlasti, samuti puuma, ingliskeeles mountain lion, väga tuntud liik Ameerikas ja nii edasi. Samas madusid või ämblike nende kaitset pidas oluliseks vähem kui pool sellele küsitlusele vastanutest. Ja natukene sarnase tunde ma tegelikult sain ka ise, kui ma 2013. aastal tegin šaakali uurimust. Mulle tundus, et see, kuidas inimesed šaakalisse suhtuvad, see tegelikult suurel määral sõltub või on seotud mingitest palju laiematest all hoovustest.
Ja nüüd pisut etterutates ma hiljem tutvustan ka seda uurimust natuke detailsemalt. Ma tahan siin tuua ühe katke ühest intervjuust, mis ma tegin, kus üks vastaja, Eesti väga tunnustatud looduskaitse ametnik, selgitab siis oma suhtumist šaakali kui võõrliiki. Ja ta niimoodi vabas vormis kõnekeeles ütleb üsna nõnda, umbes nõnda. Üldse minu meelest on natuke nagu kallutatud see nagu loodusesse suhtumine niimoodi, et nagu lindudesse suhtutakse jõle pehmelt, et kui tuleb mõni võõrliik, keda võiks nagu šaakaliga võrrelda, šaakal on praegu Eestis alles tulemas ja ta on inimkaasleja, no võiks võrrelda nagu valge toonekurega, kes on ka samamoodi inimkaasleja, kes on ka, no ma ei tea, kui kaua ta siin Eestis on olnud, ma neid linde nii hästi ei tunne või lindude ajalugu, aga ta on ka kindlasti siin tänu inimesele. Ja viimasel, ma ei tea, mingi aeg kindlasti üldse ei olnud siin valget toonekurge. Ta on ka inimkaasleja, teda on hästi palju ja ta sõltub otseselt inimesest ja ta mõju teistele liikidele on kindlasti väga suur. Aga sellest ei räägita, kuna ta on ilus, hea lind. Ja siis tuleb mingi šaakal, keda on võib-olla ainult üks sigiv paar Eestis ja ta on kohe kole ja paha ja nii edasi. Nii et näib ja ka neid intervjuusid tehes, et looduskaitse valdkonnas töötavad inimesed ise näivad samuti tajuvat, et see suhtumine eri liikidesse on kuidagi tendentslik. Sõltudes siis nende kuuluvusest mingise suuremasse rühma ja sõltuvalt sellest, kuidas inimesed siis seda suuremat rühma tajuvad või mis suhtumine või arvamine neil sellest on. Ja see kindlasti mõjutab olulisel määral seda, millised looduskaitselised tegevused ja ka millised tõrjetegevused ühe või teise võõrliigi suhtes on võimalikud. No põhimõtteliselt selline ohjeprogramm, kus tahetaks siis kõik šaakalid Eestist välja püüda, ma arvan, see põhimõtteliselt oleks võimalik sellist asja korraldada. See võib-olla ei ole lihtne, seal on tarvis palju selgitustööd, aga no, see läheks läbi hea tahtmise juures. Aga hakata rääkima sellest, et me peaksime välja püüdma näiteks kõik valged toonekured Eestist, on põhimõtteliselt võimatu. Arvestades sellist inimeste üldist arvamust ja seisukohta, sellele tuleks niivõrd tugev avalik vastuseis, et sellise mõttega isegi keegi ei julge välja tulla. Ja nüüd me siit võime edasi küsida, et millised täpsemalt need põhjused või kihistused on, millest tulenevalt siis mingitesse liikidesse kultuuris suhtutakse ühel või teisel viisil. Ja siin ilmselt on tõesti palju erinevaid tähenduskihte. Kõige sügavam on tõenäolikult selline eelkultuuriline või biosemiootiline tähenduskiht, mis sõltub sellest, milline on olnud inimese ökoloogiline või evolutsiooniline kogemus teiste liikidega, millised on väga pikaajalised evolutsiooni jooksul välja kujunenud suhted ühte või teise liiki või ühte või teise looma rühma. Ja siit tuleneb näiteks see, et inimesed on ettevaatlikud nende liikide suhtes, kes potentsiaalselt meile võiksid ohtlikud olla, nagu näiteks maod või ämblikud või mitmed teised selgrootute rühmad. Ja teistpidi ilmselt meil on selline bioloogilisest taustast tulenev sümpaatia nende liikide suhtes, kes on meiega sarnased, keda me mõistame paremini ja kelle suhtes me saame rakendada neid samu selliseid mõtlemise tüüpe, mille abil me suhtleme teiste inimestega. Siin ilmselt eeskätt siis primaadid ja teised esikloomad on inimesele pigem sümpaatsed, just nimelt sellel põhjusel, et nad on meie moodi. Me saame neist paremini aru.
Ja samuti on hulk selliseid loomarühmasid, kes ühes või teises aspektis on inimese moodi ja kelle suhtes see sarnasus just aitab kaasa. No näiteks on hulk loomi, kes võtavad püsti asendi teatud olukordades. Karud kindlasti, jänesed, võib-olla veel mõned loomad. Ja see püsti asend, see, et loomal on selline hästi tajutav pea ja kael ja eriti, kui ta saab seda pead pöörata, see on midagi sellist, mis inimestele meeldib. Nad tunnevad ära midagi ja nad kipuvad suhtuma nendesse loomadesse paremini. Või ettepoole suunatud silmad ja sellega ka kaasas käiv binokulaarne nägemine. Ja kõik need loomad, kellel on ettepoole vaatavad silmad, kellega on võimalik saada pilkkontakti, nendesse inimene üldiselt kipub paremini suhtuma. Ja seda on eriti näha loomaaedades, kus on näiteks ka analüüsitud seda, kui palju inimesed, külastajad veedavad aega ühe või teise siis looma ekspositsiooni või puuri ees ja selgubki, et nende loomade siis puuride ees, kellel sellised silmad on, kellega on võimalik see pilgukontakt, veedetakse rohkem aega. Paradoksaalne on siin see, et ettepoole suunatud silmad on valdavalt kiskjatel, kellel see aitab siis ühesõnaga jahti pidada, neil on binokulaarne nägemine ja nad suudavad see läbi siis saaklooma kaugust hinnata. See distantsi määramine, see on nende jaoks hästi oluline. Samas kui enamikel rohusööjatel silmad asetsevad siin külje peal ja need siis inimesele tihti niivõrd sümpaatsed ei tundu. Või jällegi see võime esijäsemetega manipuleerida erinevate objektidega, mis on olemas paljudel närilistel. Näiteks kopral suudab võtta siis mingisuguseid tükke, puutükke, tõsta neid kuskile eemale. Inimestele väga meeldib, ta saab kätega midagi teha, ta on meie moodi. Kahe on siis alus selliseks sarnasuseks ja äratundmiseks. Ja siin mõned autorid, mõned uurijad on kasutanud ka sellist mõistet nagu selgroogset šovinism, viidates siis šovinistlikele suhetele inimkultuuris ja öeldes, et inimesed justkui tihti eelistavad neid loomarühmasid, kes on inimesele sarnased, ükskõik, kas nad on siis esikloomad või kõrgemad imetajad ja teised rühmad, selgrootud taimed, need tihti sellises võrdluses jäävad tahaplaanile. Ja kindlasti on oluline roll siin ka sellistel bioloogilistel universaalidel, ma nimetan neid niimoodi, mis on paljudel eri liikidel kuidagi ühte moodi või sarnased. Ja siin näiteks võib-olla sobib tuntud etoloogi Konrad Lorenzi poolt kirjeldatud kinšeskeema siis mõiste ja tema selle abil või kaudu siis kirjeldas seda, et enamikel liikidel noorloomadel näomõõtmed on ühesugused. Näod on ümmargused, silmad on suuremad, näojooned on pehmemad, ei ole selliseid etteulatuvaid ninamikke või koonusid, nagu siis täiskasvanud isenditel. Ja selline sarnasus eri liikide vahel, need lapselikud näojooned, see ka üle liigipiiride ta kipub vallandama sellist hoolitsus käitumist. Ja üks huvitav aspekt, mida siin veel lisaks tähele panna, on see, et on ka terved loomaliigid, kelle näokuju vastab enam sellisele lapse või noorlooma näole. No võib-olla siin pandakaru või marmosetahvid või preeriakoerad või veel mõned sellised tuntud loodusfilmide ja loomaedade staarid,
nende puhul näib, et siis tõesti selle looma näokuju isenesest liigi mõttes on selline, et me võtame seda kui noorlooma ja meile vaistlikult meeldivad sellised loomad. Aga lisaks sellele kindlasti küsimusele, kuidas me ühte või teise liiki suhtume, avaldavad mõju ka sellised mütoloogilised või uskumuslikud teemad. Ja siin tõesti sellest tekib selline omaette kihistumine. Mütoloogilises teadvuses võidakse kokku koondada loomad mingite väliste tunnuste alusel viisil, mis nende sellist bioloogilist taksonoomiat ja bioloogilist kuuluvust täiesti ei arvesta, on täiesti eraldi. No me võime mõelda siin selle peale näiteks, kuidas musta värvi sulestikuga linnud ja loomad koondatakse siis nii-öelda ende loomadeks, must rähn, must toonekurg, ronk. Bioloogilises mõttes nad on küllalt erinevad, nende eluviis on erinev, aga ometi inimesed nad siis tõlgendavad neid kui saadikuid, kui mingeid ende linde ja suhtuvad nendesse siis vähemalt vanal traditsioonilisel ajal teatud ebalusega. Ja samuti võib olla, et meil on sellised liigid, kes oma mingite tunnuste poolest on kuidagi raskesti mõistetavad või raskesti tõlgendatavad või ei mahu hästi sellisesse rahvabioloogilise klassifikatsiooni ära ja nende puhul samuti looduskaitse mõttes võib olla päris suuri probleem. Üks näide, mida ma tahan siin välja pakkuda, on üks Madagaskaril elav selline kummaline lemuur. Tema nimi on Aie eesti keeles. Ja Marie Sodikov, üks antropoloog, on selle Aie ja kohalike Madagaskari elalike vahelist suhet uurinud. See on küllalt huvitav. See aie on ka väga huvitava ökoloogiaga. Ta on öise eluviisiga, selline putuktoiduline esikloom. Ja tal on suured nahkjad kõrvad, selline pulstunud karv, suured kollased silmad ja üldse väga selline veider ja nõiduslik välimus. Ja lisaks kõigele on tal siis esi käpal, mis üldiselt on üsna inimese moodi, üks sõrmedest selline pikendunud ja selline kõverkondine sõrm. Ja seda sõrme tal tegelikult on väga vaja, sest ta koputab sellega vastu puukoort ja kuulab, kus koha peal puu sees on siis putukad või tõugud, seejärel oma teravate hammastega närib sealt pealt koore läbi ja urgitseb selle tõugu oma pika sõrmega sealt seest välja. Ja sööb ära. Kohalikud elanikud aga on veendunud, et see aie on seotud pahade vaimudega või nõidusega ja kui see aie tuleb inimeste elamute lähedusse ja osutab kellegi peale oma sõrmega, siis see inimene sureb. Ja ainus võimalus seda ennet siis tühistada või ära hoida on see, et kõik loomad, kõik need aied, kes siis sattuvad külade lähedusse, lihtsalt tapetakse ära. Ja nii ongi, et ühe kultuuri selline teatud veider vältimiskäitumine ühe loomaliigi suhtes võib põhjustada tõsise looduskaitselise probleemi ja ka sellise sügava konflikti tegelikult looduskaitsjate ja kohalike kogukondade vahel, sest nad lähtuvad siis täiesti erinevatest arusaamadest. Kohalikud inimesed püüavad järgida siis oma traditsioonilisi uskumusi. Looduskaitsed ütlevad, et ei, et te ei tohi neid aiesid
ära tappa. Ja lisaks sellele see suhtumine ühte või teise liiki võib tuleneda või olla mõjutatud ka sellisest, no ütleme, kultuurilisest, modernsest, loodusloolisest kihistusest. Me näeme siin seda, et sellises loodusloo ajaloos või eriti sellises amatöör bioloogide tegevuses kindlasti kõik loomarühmad ei ole saanud võrdset tähelepanu. On teatud loomarühmad, kes on sellised staarid, kellele pööratakse rohkem tähelepanu ja kes eriti siin 18. ja 19. sajandil olid populaarsed kollektsioneerimise objektid. Eeskätt kindlasti putukad, liblikad ja hiljem ka paljudes eri vormides on lindudele palju tähelepanu pööratud. Ja kui inimesed, teadlased, amatöörteadlased on sellisel seisukohal, et see, et seda tüüpi loomi liike on kusagil palju, kas mingis kollektsioonis või mingisuguses paikkonnas, siis see väga hõlpsasti laieneb selliseks positiivseks eelhoiakuks. Ja tõesti, kui Eesti territooriumile satub ka mõni eksikülaline või hulgu lind, siis suhtumine sellesse lindu on tihti palju positiivsem kui võib-olla mõne teise rühma esindajas. Ja kindlasti siin ka looduskaitsjad on omajagu mõju avaldanud sellele ja nimelt see läbi, et kui on looduskaitses mingid sellised suuremad aktsioonid või püüud siis kas mingit piirkonda kaitsala võtta või siis avalikust ärgitada rohkem looduskaitses kaasa lööma, siis tihti kasutatakse sümbol liik. Võetakse mõni selline atraktiivne liik, kelle kohta arvatakse, et inimesed hästi siis lähevad kaasa selle sõnumiga ja seostatakse see ära suurema looduskaitse probleemiga. Aastaid tagasi, kui Saaremaale taheti ehitada uut sadamat, siis kõik rääkisid kirjuhahast. Kuigi tegelikult seda kirjuhahka võib-olla keegi eriti näinud ei olnud, aga oli selline lind, küllalt värvikirev atraktiivse välimusega, nägi siis fotodel hea välja ja teda oli võimalik siis rakendada selle kampaania ette. Ja praegu meil on hästi aktiivne selline diskussioon metsade ja metsanduse üle ja ma juba näen seda, kuidas mõned liigid siin ka kuidagi selles arutelus omavad olulist kohta, kas see on siis lendora või mõned suured kotkad või veel mõned teised liigid metsis näiteks. Ja sellega oleks nagu kõik hästi, aga selline teatud, ütleme, noh, ma ei taha öelda sotsiaalsete konfliktid, aga teatud erimeelsuste projitseerimine mingitesse loomaliikidesse ka nende loomaliikide ümber tekitab sellise väga pingestatud olukorra. Ja neid hakatakse hindama mitte nendest teguritest lähtuvalt, milline on nende loomaliikide ökoloogia, vaid hoopis mingisugustest teistest põhjustest tulenevalt. Nii et kokkuvõttes ma tahan siis öelda, et selles, kuidas inimesed ühte või teise liiki suhtuvad, selles on palju erinevaid põhjuseid, palju erinevaid tähendus ja kihistusi. Me põhimõtteliselt võime siis mõelda nagu, et see on selline maastik, see on selline mitmekihiline maastik, tal on teatud mingisugune relief või rütm ja kokku see annab meile sellise eelarvamuse või eelhäälestuse siis ka mõne uue liigi või võõrliigi tõlgendamiseks. Ja ka šaakali puhul, šaakalisse kui võõrliiki suhtumine või kui uude liiki suhtumine on seotud teatud inimese poolse eelhäälestusega. Šaakalil juba nimena on selline, no mitte väga positiivne
kultuuriline tähendus, ta kipub olema seostatud siis salakavalusega või ebausaldusväärsusega. Šakal on reeturlik, selline omapäi tegutseja, oportunist kindlasti. Ja selle näiteks võib-olla sobib siis üks film pärit aastast 1997, mängufilm, mis tegelikult kõneleb siis kahe peategelase vahelisest konfliktist, kellest üks on Iiri vabastusarmee agent ja teine on palgamõrvar. Ja sellele filmile pealkirjaks on antud Šakal, The Jackal. Nii et selles mõttes jah, selline teatud negatiivne eelhäälestus või vähemalt ettevaatlik eelhäälestus inimestel ilmselt on olemas. Kui esimene šaakal Eestis 2013. aasta veebruaris Läänemaal Hanilavallas maha lasti, siis mind semiootikuna huvitas just see küsimus, et põhimõtteliselt ma nägin seda kui sellist ajaloolist võimalust selles mõttes, et neid juhtumeid, kus selline suur ja hästi äratuntav, hästi markantne liik tuleks ühte loodusesse ja ka ühte kultuuri sisse, neid ei ole nii väga palju ja mind huvitas see, et kuidas inimesed uue liigi tulekut tõlgendavad, milliseid mõttemudeleid nad kasutavad, püüdes sellest uuest liigist aru saada ja ka šaakalil kui loomal endal ka selles protsessis mingisugune aktiivne roll on. Või on tema lihtsalt see passiivne osapool, kellele siis mingisuguseid kultuurilisi tähendusi omistatakse. Ja just siin eriti 2013. aasta teisel poolel, 2014. aasta alguses oli Eestis väga selline aktiivne diskussioon meedias šaakali saabumisviisi üle, kas ta on ise tulnud, kas keegi on ta sisse toonud ja lahti lasknud, selle üle, milline šaakali keskkonna mõju on ja ka sel teemal, et kas või kuidas teda oleks võimalik välja tõrjuda. Ja nii ma siis tegingi 2013. aastal august kuni oktoober 10 sellist poolstruktureeritud intervjuud Lääne-Eestis Hanilavallas kohalike elanikega, kel oli šaakaliga mingi isiklik kokkupuude või seos, aga samuti ka välibioloogide ja keskkonnaametnikega, kes tänu oma tööle siis selle uue liigiga kokku puutusid või kel oli siis justkui kohustus mingisugune seisukoht šaakali suhtes võtta. Ja selle uurimuse tulemused ka ingliskeeles ühes teadusartiklis hiljem on avaldatud. Ma siin tõesti põgusalt saan rääkida ainult mõnest aspektist, ma ei jõua kogu seda uurimust tutvustada, aga jah, et need materjalid on ka siis avaldatud, et juhul kui on sügavam huvi, et siis on võimalik selle andmestikuga tutvuda. Intervjuud toimusid sellises vabas vormis. Ma lasin siis inimestel ise valida koha, kus nad tahtsid rääkida. Mul endal olid mõttes mingisugused jutupunktid, mida ma tahtsin katta. No näiteks kindlasti võõrliikide temaatika, šaakali roll Eesti looduses, ka see, kellele selline uue liigi tulek võib üldse korda minna Eestis. Ja muud sellised küsimused, aga ma samas lasin ka inimestel üsna vabalt ise rääkida, et mis neid selle uue liigi juures huvitab, milliseid ohtusid nad näevad ja mida nad tahaksid siis mulle öelda. Ja see viis, kuidas seda materjali sai siis hiljem töödeldud ja mõtestatud, see on selline standardne sotsiaalteadlaste lähenemine seda tüüpi intervjuudele. Kõik need intervjuud said salvestatud, pärast ümberkirjutatud, ümberkirjutused siis niimoodi märksõnade kaupa lahti võetud ja uuesti teistpidi kokku pandud, nii et sarnased seisukohad, arvamused sattusid siis lähestikku ja siis oli võimalik võrrelda, et
mis on siis need punktid, kus inimesed on enam-vähem ühesugusel seisukohal, mis on need punktid, kus näiteks keskkonnaametnikud ja kohalikud lihtsad inimesed on väga erinevatel seisukohtadel ja nii edasi. Ja üks oluline tulemus, mis ma selle uurimuse käigus enda jaoks sain, oli aru saam, et tegelikult see uus liik ise suhtumise kujunemises mängib võib-olla olulisemat rolli, kui seda üldiselt arvatakse ja kui inimene endale tunnistada tahab. Sest šaakalid, nad olid aktiivsed oma käitumises. Nad ilmusid siin ja seal Eesti erinevates paikades. Nad ulusid õhtuti, mida oli hästi kuulda kauge maa taha. Neil oli mingi kommunikatsioon teiste liikidega, kohalike külakoertega näiteks. Ja ka kohalikud inimesed seal Hanilavalla külades tunnistasid, et seda tüüpi loomade endi aktiivsus, endi omadused on nende suhtumist olulisel määral mõjutanud. Üks kohalik külamees, kellega ma rääkisin, ütles näiteks nii mulle. Šaakal, ta on väga hästi tundlik, hästi elav. Rebane, see on totu minu jaoks. Öeldakse, et kaval rebane, aga see on hoopis midagi muud. Šaakal on ilus, sale, väle. Ja tõesti, šaakali välimus ka fotodel või filmilõikudel oma selliste pikkade jalgade ja kitsa sifaka kehaga ja see, kuidas ta pealt näha pingutused, ta liigub üle maastik, umbes nagu hurda koer, et need jalad liiguvad nagu omaette ja loom liigub omaette. See on tõesti kena vaadata, ta on atraktiivne loom, temas on midagi sellist, mis pälvib tähelepanu. Ja samuti inimeste arvamises oli oluline roll nüüd selles, et kuidas kujunesid šaakali ja teiste bioloogiliste liikide vahelised suhted. Alguses oli päris palju sellist kahtlust ja eriti nüüd loodusteadlaste või bioloogide poolelt, kes loomi tundsid ja kes ka pidid neid teemasid jälgima. Et no näiteks, et kui šaakal seal Matsalu piirkonnas toimetab, et kas see võib siis olla nii, et ta sööb ära Matsalus pesitsevate lindude munad ja pojad. Või kas võib olla šaakalil negatiivne mõju näiteks kahepaiksetele ja kõredele, keda Matsalus tegelikult püütakse taas asustada. Ja näib, et tegelikult see, et siia maani šaakal Eesti looduses on suhteliselt viisakalt käitunud selles mõttes, et ta ei ole ühegi kohaliku kaitsealuse liigiga otseselt sellist konflikti välja kujundanud, mis kuidagi inimeste tähelepanu pälviks, see ka mõjus positiivses suunas, et ka eriala inimeste suhtumine šaakalisse muutus leebemaks. Ja teine oluline punkt šaakali suhted inimesega. Üks selline näide, palju arutleti selle üle, et kuidas šaakal tegelikult saab hakkama meil siin Eestis, arvestades seda, et kliima on niivõrd külm, talved on lumerohked, talvel toitu ei ole ja mida ta siis ikkagi sööb? Kas ta sööb närilisi või tuleb ta inimasustuse juurde ja hakkab kariloomi murdma, et kuidas ta hakkama saab? Ja see oli üks oluline selline diskussioonipunkt. Ja nüüd, kui selgus siis, ütleme, lastud šaakalite lahkamise tagajärjel, et talvisel ajal šaakal suurel määral sööb metskitsede ja metsigade nahka, keda jahimehed on siis lasknud ja ilmselt siis jahi jäätmetena või raibetena metsa jätnud, siis see teadmine momentaalselt šaakalit rehabiliteeris hulga maid. Ja pani vastutuse just kui siis selle liigi käekäigu eest
rohkem inimesele, jahimeestele, kes siis sellist praktikat rakendavad, et nad nülivad need loomad metsas ära ja seega siis loovad uuele liigile toidu baasi. Sellest uurimusest tuli ka välja, et üks viis, kuidas inimesed šaakalist püüdsid aru saada, oli šaakali võrdlemine nende liikidega, keda inimesed juba tundsid ja kes mingis mõttes olid sarnased. Eeskätt siis koerlastega, rebase, hundi ja kährikuga. Ja selline analoogial põhinev tähenduse ülekanne, see siis väga hästi tuleb välja sellest, et kohalikud elanikud seal Hanina vallas, enne kui nad teada said, et see uus liik on tõesti šaakal, nad olid neid imelike loomi märganud seal juba 3 aastat varem, 3 aasta jooksul ja nad kutsusid neid loomi ulguvateks rebasteks. Panid neile siukse nime. Ulguvad rebased, meie ulguvad rebased. Ja siit ka see selline suhe või ülekanne seos rebasega, et just kui on reban, aga samas on erinev, just kui on kährik, aga samas on erinev ja ka teaduslikumal tasemel küsimused näiteks sellest, et kuidas šaakali ökoloogiline nish ja kähriku ökoloogiline nish omavahel kattuvad, kas nad on toidukonkurendid või ei ole, nende teemade üle arutleti palju. Ja lisaks sellele lihtsale sellisele analoogia põhisele tähenduse ülekandele või modelleerimisele, ma leidsin siis selle uurimuse käigus, et oli ka 2 sellist keerulisemat skeemi, kuidas inimesed püüdsid šaakali tulekut mõtestada ja mis siin on eriti huvitav on see, et need 2 skeemi need tugevalt vastandusid üksteisele. Ja mulle tundub, et see vastandumine ilmselt oli ka üks põhjus, miks pärast šaakalist 2013. aastal meedias nii palju juttu oli. Üks mõtteskeem, mida kasutati, oli selline, et šaakal on just kui pagulane, ta on just kui põgenik, ta on just kui selline asunik või eksirändur. Ja see kummalisel kombel andis positiivse tähenduse šaakalile. Praegu meil võib-olla on imelik isegi seda nagu kuulata või mõista, aga tõesti inimeste suhtumine ja arusaam pagulaseks olemisse on viimase 3-4 aasta jooksul Eestis hästi palju muutunud. Ja tollel hetkel see pigem oli positiivse tähendusega. Üks intervjueeritav näiteks ütles mulle järgnevat. Ma kardan, et tuleb kohaneda meil siis selle šaakaliga. Sest ma arvan, et meie kunagi ka jõudsime siia mereni ja meil polnud enam kuhugi edasi minna. Ja see on selline huvitav paraleel siis selle võõrliigi, uue liigi ja inimeste kunagise rändamise vahel siia Eesti aladelle ja see viitab, mulle tundub sellisele laiemalle mütoloogilisele süžeele, et Eesti aladel elavad inimesed, just kui kunagi on rännanud siia kuskilt Uraali altkodust või kust iganes ja selles mõttes siin on selline tugev äratundmine või samastumine. Ja sellele arusaamale vastandus siis väga selline jõuline oma ja võõra vastandus. Arusaam Eesti omast loodusest, välja kujunenud sellisest looduslikust ökosüsteemist ja šaakal kui oht sellele kohalikule loomastikule. Võib-olla see läbi, et ta mõjutab siin olemasolevaid ökoloogilisi suhteid, võib-olla see läbi, et ta võib olla vektor mingitele uutele haigustele, mida me veel ei tea. Ta võib siis tuua sisse uusi parasiite, uusi haigusi. Ja sellise arusama taga oli ka väga tugev selline seisukoht, et inimene
omab sellist aktiivset rolli ja vastutust looduse reguleerimisel, looduse kaitsmisel ja sellel, et Eesti loodus siis püsiks säärasena, nagu me sellega harjunud oleme. Ja need kaks arusaama, millest üks asetab aktiivse positsiooni või aktiivse osapoole sellele šaakalile, tema on see, kes on tulnud, tema on see, kes on mingis mõttes otsustanud siia tulla. Ja teiselt poolt siis teine arusaam, et just kui inimene on siin aktiivne osapool ja inimesel on õigus otsustada siis teiste liikide üle, siin tekis väga tugev selline maailmavaateline vastuolu ja konflikt. Ja ma selle ülevaate lõpetuseks siis šaakali kultuurilistest tõlgendustest tahan öelda seda, et minu arvates šaakal jõudis Eestisse väga õigel ajal selles mõttes, et kui ta oleks tulnud umbes 3 aastat hiljem, siis suhtumine šaakalisse ilmselt oleks olnud märgatavalt negatiivse. Ma lihtsalt huvi pärast, see nüüd ei ole teaduslik uurimus, see on lihtsalt illustratsioon. Ma huvi pärast võtsin ja võrdlesin, kuidas inimesed on otsinud Google'ist, otsingumootorist sõnu šaakal ja sõnu pagulased. Ja te näete siin seda, et šaakal on olnud teemana inimestele huvitav aastal siis 2013 suvi sügis, 2014 kevad. Ja pagulaste teema tegelikult muutub oluliseks alles kusagil 2015. Aasta teisel poolel. Nii et nende kahe siis teema vahel on täiesti piisav selline ajaline lõtk, mis lubas siis šaakalit kui uut liiki positiivselt vastu võtta, positiivselt temasse suhtuda. Ma nüüd jälle natuke spekuleerin, aga mul on selline teatud professionaalsetel alustel põhinev aimdus, et järgmine tulija, näiteks pesukaru, kes siin foto peal on, et tema vastuvõt saab olema märgatavalt kriitilisem juba. Just nimelt sellel põhjusel, et mingid sellised kultuurilised seisukohad või arvamused kantakse üle ja projitseeritakse siis bioloogilistele liikidele. Nüüd selle ettekande lõpus või viimases osas ma tahaks natukene peatuda sellisel ajalisel dünaamikal, et kuidas ühte uute liiki kultuur suhtub ja kas me saame siin välja tuua mingiseid selliseid tüüp etappe või üleminekuid või suundumusi, mida uue liigi tulek endaga kaasa toob. Ja üks selline eriskummaline asi, mida ma seda šaakali uurimust tehes märkasin või mis silma jäi, oli tegelikult hästi suur ebamäärasus või ebakindlus selle uue liigiga seoses. Inimeste arvamused, seal hulgas ka ekspertide või eriala inimeste arvamused, lahknesid väga suurel määral. Suur hulk infot šaakali eluviisi ja ekoloogia kohta oli kuuldustel põhinev, oli kaudne, uskumuslik ja eri tasanditel nii kohalike inimeste seas kui ka bioloogide seas kui ka keskkonnaametnike seas oli päris palju sellist ebakindlust ja kartust nii selle liigi enda suhtes kui ka näiteks regulatsioonidest tulenevalt, et kui selline uus liik tuleb, alguses ükski seadus, ükski nimekiri teda ei kuidagi hõlmanud, et mis siis teha tuleb või kuidas temasse suhtuda, kas tema mahalaskmine näiteks on põhimõtteliselt seadusega lubatud või on see seadusega pahuksisse minek. Ja suur hulk teisi selliseid küsimusi tõstatus, mis tekitasid segadust ka sellist arusaamatut infovahetust erinevate asutuste vahel,
ja tegelikult keegi nagu justkui ei teadnud, et kuidas selles olukorras käituda tuleb. Ja oluline taust siin on see, et ega Šaakali tulek ju tegelikult ei ole üksik juhtum. Et meil viimastel aastakümnetel on ridamisi tulnud uusi liike. Võib-olla rohkem on räägitud siin Hispaania teost, unimudilist, signaalvähist ja teistest loomadest. Neid juurde tulijaid viimastel aastatel on päris palju ja ilmselt neid tuleb veel juurde. Ja tõenäolikult see looduse muutumine, selle muutumise kiirus kasvab. Nii et selles mõttes ma jäin siin nagu küsima enda käest, et kui on nii, et keskkond muutub, uusi liike tuleb juurde, siis mida see tähendab meie üldiste selliste arusaamade jaoks looduse kohta või ka kuidas meie kommunikatsioon, see kuidas me loodusest omavahel suhtleme, kuidas see muutub ja teiseneb sellises olukorras. Ja selline tavaline arusaam sellest, kuidas looduse kommunikatsioon käib, on tegelikult üsna lihtne. Üldiselt arvatakse, et meil on kuskil mingisugune ekspert, kes tunneb seda teemat hästi, loodusteadlane või keskkonnaametnik, ja tema siis informeerib, ta jagab mingit tüüpi teadmist, mingit infot, siis kas avalikkusele või noortele või erinevatele huvigruppidele. Ja see selline uurimissuund, mida vahel ka nimetatakse keskkonna kommunikatsiooni uuringuteks, ta tavaliselt tegelebki nende küsimustega, et kas see info edastamine, et kas see on olnud edukas, kas see info on arusaadav, kas need sihtrühmad on siis saanud selle sõnumi, mida neile püütakse edastada ja teised sarnased küsimused. Aga näib, et kui keskkond ise on muutumas, kui uusi liike tuleb niivõrd palju juurde, siis meil ei ole kusagilt võtta seda ekspert teadmist. Selles mõttes, et keegi õieti ei tea. Kogu see kommunikatsiooni olukord, kogu see diskursus on kujunemas ja ei ole sellised eksperte, kellel oleks väga selge ettekujutus, milles probleem seisneb, kas üldse on probleemi ja millised võiks olla selle võimalikud lahendused. Ja sõnaga, meil on pigem selline pidev läbirääkimine erinevate osapoolte vahel, hõlmates ka siis neid keskkonnamuutuseid ja sellise dialoogi või poluloogi käigus tekib siis mingisugune uus arusaamine. Ja üks semiootika autor, David Lowe, on mulle siin abiks olnud ja tema on rõhutanud just seda, et sellistes muutlikes keskkondades keskkonnal endal või nendel loomadel endil on hästi oluline roll selles kommunikatsioonis osalemises. Nemad ise siis on sellised aktiivsed osapooled, kes kujundavad neid uusi kommunikatsiooni võrgustike kultuuris. Ja üks teine autor, keda ma olen saanud siin kasutada, kes on mulle abiks olnud, on Prantsuse teadussotsioloog Michel Gallon. Ja tema on püüdnud kirjeldada sellist keskkonnaprobleemide üldiseid arengu staadiume. Et kui looduses on midagi valesti, kui keskkonnas on midagi valesti, siis kuidas see arusaamine tekib ja kujuneb, ja just kui milliseid etappe peaks läbima. Ja ta toob välja neli erinevat staadiumit. Kõigepealt, kui tuleb uus liik või tekib mingi ökoloogiline probleem, siis esiteks püütakse probleem ära tunda ja kirjeldada. Püütakse üldse aru saada, et mis valesti on selles olukorras. Seejärel püütakse see olukord kuidagi viisi fikseerida. Tihti mingite regulatsioonide või mingite selliste looduskaitse või loodushaldamise meetodite abil püüdakse midagi teha, et seda probleemi lahendada.
Ja üsna sage on see, et need katsed tegelikult kuigi hästi ei õnnestu, kuna selles olukorras on erinevad osapooled, kuna loomaliik siis ise võib toimida kuidagi aktiivselt, võibolla sellepärast, et ei ole sellest olukorrast veel täit teadmist. Ja sõnaga see looduskeskkond kui süsteem, ta hakkab teatud vastupanu osutama sellele, mis inimesed teha tahavad. Ja seejärel on vajalik siis osapooltega või loodusega või liikidega selles looduses kuidagi uuesti interaktsiooni astuda, uuesti seostuda ja leida siis mingisugune uus selline kultuuriline tasakaalu punkt. Ja see tsükkel võib korduda mitu korda, ta võib ka mitte päris kõiki neid staadiume võibolla läbida. Võib juhtuda, et inimestel õnnestubki kohe see probleem lahendada, näiteks võõrliik välja püüda. Sellisel juhul siis jõutakse sinna teise astmesse ja mitte kaugemalle, aga põhimõtteliselt me saame selliseid etappe siin kirjeldada. Ja tundub, et ka šaakali tulek Eestisse ja šaakali tõlgendused, ka neid on siis võimalik selle skeemi abil või alusel üsna hästi kirjeldada. Esimene staadium oleks siin siis šaakali kui liigi avastamine Eestis ja esimese isendi maha laskmine 2013. aasta veebruaris ja selle info siis paiskamine meedias. Teine staadium algaks siin otsusega, et šaakal on Eesti jaoks võõrliik, sest ta alguses kuulutati võõrliigiks ja et ta tuleb siis välja püüda või välja küttida. Ja sellega kaasneb infovahetus siis erinevate organisatsioonide vahel, keskkonnaamet, jahindusseltsid ja teised osapooled ja samuti siis selle seisukoha selline aktiivne kommunikeerimine avalikkusele. Kolmas staadium avaldus siin siis selleks, et need ohjamismeetmed või küttimismeetmed osutusid vähem efektiivsemaks kui loodeti. Mõned šaakalid saadi kätte, aga mitte väga palju ja ka üldsuses sellist ühest arusaama selle kohta, et šaakal on ohtlik võõrliik, just kui ei tekinud. Suur hulk eriala inimesi, biolooge, olid teissugusel seisukohal, nad pidasid seda siis loomulikuks protsessiks, et šaakal on meile tulnud. Mõned kohalikud inimesed Hanila vallas, kellele šaakal oli sümpaatne, on mulle ütelnud, et nad loobusid tegemast koostööd keskkonna ametnikega. Nad küll teadsid, kus šaakalit võis leida, aga nad ei edastanud seda infot siis ametnikel. Nii et selles mõttes me näeme, et siin süsteemi sees toimus nagu mingi enesereguleerimine ja teatud selline vastu tegevus. Ja lisaks ka see, et šaakalit kohati siin ja seal Saaremaal, Häädemeestes, Kiviõlis, eri Eesti paikades, suur hulk leide tuli ka Lätist ja kõik see sundis seda olukorda kuidagi ümber hindama. Ja neljas etapp minu meelest päris hästi iseloomustab seda praegust olukorda, kus šaakali koht ja positsioon Eesti faunas on teatud mõttes normaliseerunud. Šaakalit nähakse siin ja seal, seda kütitakse vähe arvukana. Samuti šaakal on liidetud siis Eesti faunat tutvustavad trükiste ja ekspositsioonide hulka. Selles mõttes on just kui muutunud osaks sellisest Eesti looduse normaalsusest. Ja šaakali leiud tegelikult enam sellist meedia tähelepanu künnist ei ület. Kui kuskil šaakal kütitakse või jääb kuskil auto alla, suhteliselt suure tõenäosusega me sellest enam ei kuule. Nii et selles mõttes šaakal tänaseks päevaks Eestis on
minetanud oma tähtsuse, välja arvatud võib-olla siis mõnedele eriala inimestele. Ja see ilmselt ongi väga normaalne viis, kuidas sellised sündmustikud või sellised diskursused oma lõpule jõuavad või kuidas nad küpsevad. Et nii see käibki, nii see käibki. Kokkuvõtteks, mis ma siis tahtsin öelda? Ma tahtsin öelda, et see uue liigi tulek ühte loodusesse ja kultuuri on selline palju tasandiline teema. Siin on kindlasti puhtalt bioloogilised ja ökoloogilised faktid ja aspektid, aga siin on olulisel kohal ka inimese eelhoiakud ühte või teise liiki, millised need on ja see palju sõltub just nimelt sellisest inimese, ütleme, kultuurilisest, mütoloogilisest ja ka biosemiootilisest suhtest või suhtumisest sellesse konkreetsesse liiki või loomarühma. Aga samuti ka sellistest üldistest, väga suurtest kultuuri skeemidest, näiteks kuidas ühel või teisel ajaperioodil on kultuur üldse valmis võõrastesse suhtuma. Ja see on ka üks teema, mida on teaduslikult uuritud, on siis leitud seda, et teatud nihked poliitiliselt skaalal, kas pigem on esiplaanil selline konservatiivne mõte või pigem on esiplaanil liberaalne mõte, sellel on seos sellega, kuivõrd palju võõrliikidest räägitakse ja kuidas neisse suhtutakse. Ning lisaks sellele iga uue liigi aksepteerimisel on siis teatud ajaline dünaamika või teatud etapid, mis tuleb läbida enne kui see liik siis saab osaks meie nii-öelda kultuurist ja meie arusaamast selle kohta, milline on Eesti loodus. Ja ilmselt see, et kui üks liik tuleb siis Eesti aladelle, et ta alguses tekitab teatud vastuseisu või see teema tõstatub üles kui probleem, see on ilmselt suhteliselt paratamatu selles suhtumiste muutustes. Aga see läheb üle mõne aja pärast. Ja jällegi, kuna keskkonnamuutused ilmselt on kiireneva tempoga, kuna ma arvan, et uute liikide arv, mis Eestisse jõuab, pigem lähikümnendil kasvab, siis oluline on teada neid mehanisme ja neid selliseid allhoovuseid, mis kultuuris toimuvad, siis kui kultuur püüab mõnda uut liiki tõlgendada ja sellest aru saada. See aitab kaasa ka kindlasti looduskaitsega tegelevatele inimestele. See võiks aidata neil siis aru saada, et kui nad üht või teist kindlasti, ütleme, bioloogilises mõttes põhjendatud tegevust püüavad teha ja see sattub sellisele tugevale vastuseisule, siis mis see põhjus on või kus need juured on? Et noh, põhimõtteliselt see oligi see teema või mõned mõtted, mida ma teiega tahtsin jagada. Ma olen nüüd tund aega rääkinud ja kui teil on küsimusi või selliseid diskussiooni teemasid, mille üle vabasvormis edasi arutada, et siis ma väga hea meelega püüan teile vastata. Võib, siis ma alustaks küsimisega. Kas kuivõrd see meedia osal selle Saakali küsimuse, Saakali probleemi arene siis tähtis oli või kas meedia suhtus kuidagi kolmandat moodi kui näiteks kohalikud elanikud ja bioloogid? Meedia kui ajakirjandus üldiselt selles konkreetses juhtumis mingit väga oma liini ei ajanud. Ja see põhjus peamiselt mulle tundub oli selles, et nad ei osanud. Neil ei olnud informatsiooni selle kohta, mis see Šaakal on ja nad suhteliselt, ütleme, palju järgisid ja tuginesid tegelikult eriala inimest ja keskkonna ametnik looduse tundjate seisukohtadel.
Et selles mõttes see info, mis nagu meedia kaudu tuli, see ei olnud väga tugevalt moonutatud. Meedia üldine omapära on see, et alati keerab värvi juurde. Selles mõttes, et noh, kui võibolla noh, meedias ajalehtedes võis näha selliseid siis pilte, kus siukene avatud lõugadega, paljastatud hammastega šaakal kurja näoga vaatas siis lehelugejale otsa ja all oli kiri, et šaakal on Eestis ohtlik võõrkiske. Ja? Nii et selles mõttes meedia mingit nüansse ilmselt tugevdas, aga ma siin jah, üldiste nagu arusaamade muutmises ilmselt ajakirjanikel väga suur tolli ei olnud. Või üks teine näide siin ka üks inimene, kes selles šaakali teemaga oli seotud ja kes andis intervjuusid, siis tema sellisele teleintervjuule oli ajakirjanike poolt lisatud siis selline mitmehäälne šaakali ulgumine ja pärast selgus, et see ulgumine ei olnud lindistatud mitte Eesti looduses, vaid kusagil kaugel, kus šaakaleid oli palju ja selline helipilt oli normaalne, aga ta siis andis nagu selle efekti, et inimene räägib ja taustaks šaakalil uluvad mitmehäälselt, eks, et neid on palju. Et teatud selliseid moonutusi jah, oli, aga noh, meedia puhul seda ikka tuleb arvestada, et nii meedia töötab. Ja. Üldse võõrliikide kohta, et no, miks neid nii vannast ajast hoitakse võõrliikide nimetuse on ikkagi, ei no tõepoolest siin uurid karp ja nii edasi, ta on ikkagi väga ammu, et miks neid nagu ei võeta meie nagu tavaliikide hulka või mis toit seal on, tundub nagu imelik nagu? Tundub imelik, olen nõus. Selle küsimuse te peaksite küsima Keskkonnaministeeriumi käest, sest tema haldab seda andmebaasi. Nii palju, kui ma aru olen saanud, tähendab see piir, mis on kusagil vist 19. sajandi keskpaiku, ma võin siin kümnendiga eksida, kuskil seal, millest hiljem tulnud liike siis loetakse võõrliikideks, et siin on nagu kaks põhjust. Üks põhjus on see, et sellest ajast peale on küllalt usaldusväärsed loodusloolised andmed selle kohta, mis liike Eesti aladel on ja mis on siis hiljem nagu juurde tulnud. Ja teine põhjus on see, et hiljem siis 19. sajandi lõpp 20. sajandi algus oli väga tugev, tähendab, liikide introduceerimise selline kultuuriline traditsioon. Baltisakslased, hiljem siis ühesõnaga ka eestlased ja kõik, mis puutus siis iluaiandusse, ühesõnaga, et hõlmata neid liike samuti siis sinna nimekirja. Ja eriti see puudutab muidugi taimeliike, kes on siis introduceeritud. Et see on see nagu, ütleme, selline loogiline põhjus, kas see peab niimoodi olema, see on jah, selline diskussioonipunkt ja siin ma võibolla lisaksin selle, et lisaks sellele ajalisele mõõtmele, kust maalt me hakkame võõrliike arvestama, võõrliigi mõiste juures kindlasti on oluline ka ruumiline mõõde. Selles mõttes, et Eesti riigi kui sellise piirid bioloogilises või ekoloogilises mõttes on ju täiesti kokkuleppelised. See, mis on, ütleme, siit Tartust 200 kilometrit lõunapool, bioloogilises mõttes ei ole nii väga erinev. Ja loomad ilmselt ka paljud liigid liiguvad vabalt üle Eesti-Läti piiri. Aga see, et pigem siis ühesõnaga vaadatakse sellist riiklikku ja administratiivset haldusjaotust, mitte ökoloogilisi tervikuid,
See on samuti ühesõnaga pigem ma ütleks kultuurilise kokkuleppe küsimus, mitte midagi sellist, mis siis sellist bioloogilist või ökoloogilist reaalsust puudutaks niivõrd. Jah. Ma olen nõus. See võõrliigi teemad on väga, ütleme, selles mõttes problemaatiline ja ka tihti väga emotsionaalne teema. Siin veel, ütleme, tehakse ju eri alajaotuseid selle vahel, et kes on nagu siis võõrliik, kes on invasiivne võõrliik, ühesõnaga, keda siis eriti peaks ohjama ja välja püüdma. Ja paljudel juhtudel see kindlasti on ka põhjendatud. Et selles mõttes see on keeruline temaatika. Ja oma vaatenurgast, mis ma võib-olla tahan öelda, on see, et kui me juba tegeleme, ütleme, mingisugust mõistet või mingite sellist jaotustega, mida inimesed kehtestavad, siis see kultuuriline aspekt siin alati tuleb kaasa sõnaga, et miks või mis põhjustest lähtuvalt, mis eelhäälestusest lähtuvalt me mingisuguseid piire või joone tõmbame loodusesse. Siin on see huvitav aspekt ka, et osad liigid on sellised, et Euroopas juba välja surnud ja mõnedes riikides siis üritatakse neid taas introduceerida. Ma küll konkreetselt praegu ei mäleta või ei tule meelde ühtegi case, aga need minu arust on, et kas mitte Ilvesega ei ole olnud siin ja seal. Et siis on hoopis teine olukord, et jälgi kolmas olukord, et üritatakse liiki tagasi tuua ja teistmoodi suhtumine. Võib-olla ongi, et looduskaitsetel on üks suhtumine, et ilmselt on vaja seda liiki kaista, me kindlasti üritame siia tuua tagasi, aga kui iljusest rääkida, siis kindlasti on lambapidajatel on teissugune arvamus, et tekivad sellised konfliktid, kas on vaja seda liiki reintroduseerida. Ja ilmselt, kui me nüüd lendora välja sureks, mida lendora on meil järgmise kuu teema, et uudatim tuleb räägib lendoravast, aga kui lendora nüüd välja sureks, siis kas tahetakse teda 10 aasta pärast uuesti reintroduseerida, et jälle uus olukord. Mm-hmm. Ja võib-olla sellele kommentaariks, ütleme, jah, siin on palju erinevaid tähenduskihistusi, aga bioloogilist liiki ilmselt peaks vaatama tema sellises tegelikus või võimalikus ökoloogilises keskkonnas. Et selles mõttes, et kui me siis peaksime hakkama taastama lendoravat, et kas meil on kohta, kuhu teda taastada, või kui me peaksime laskma kuskile Kesk-Prantsusmaale lahti ilvesed, siis kas tegelikult on seal alles seda ekoloogilist ressurssi, mille pinnalt nad saavad elada ja hakkama või mida nad seal üldse tegema hakkavad. Või kui siin vahepeal käis jutte teemal, et oleks tore reintroduseerida näiteks Euroopa piisonid siia ja sinna, siis kus koha pealt see loom leiab endale piisava eluterritooriumi, niimoodi, et ta saab vabalt ringi liikuda ja ta eriti inimesi ei häiri. Et selles mõttes võib-olla see teema võõrliikidest ja introduseerimisest ja reintroduseerimisest, liikide taastamisest, see võib-olla vahel liiga palju keskendub nendele liikidele enestele kui nimetustele ja jätab vahel võib-olla tähelepanuvalt välja selle laiem ökoloogilise konteksti, kus üks või teine liik on elanud või mida ta siis oma eluks vajab selleks, et hakkama saada. Kui rohkem küsimus ei ole, siis aitäh!
Aitäh! Aitäh kuulamast!